The Office of the District Child Protection Unit, West Jaintia District, Jowai performed a street play on child sexual abuse, early marriage and adoption today. The officer, staff and intern students of the Office of the DCPU through this street play wants to create awareness and remind every individual that each one has a responsibility to see that every child is safe and free from violence. Ha kawi ka sngi i por, ym em bru ha yung, da sdang u ma yong ka u strong kti ya ka. Tangwa kani ka khynnah ym pu sñiawthooh ko ya i jingmut iwa sih yong u ma yong ka. Tangwa sñiawthooh ko ya i jingyaphær ya iwa jooh man u ma ko ya ka. Ka khynnah da sñiawthooh ko wa phær i rukom man yong ka, da sdang ko u pyrkhat u tieñ. Kani ka Nga sñiaw ye u ngeit tæ. Ma bei nga u bakla u sneng phi nga. Im da khlan sa i la pun khun. Tæ phi katnu snem? Hadien kattu katni.